dzisiaj standardem. Może nie tu w Warszawie u was, w wielkim świecie, ale na prowincji to jest pies uwiązany na łańcuchu, który nawet nie ma budy w zimie i kot łapiący myszy, którego nie trzeba leczyć, którego nie trzeba karmić, bo sobie poradzi. To jest standard opieki nad zwierzętami w Polsce. Ja, wiesz co, mówisz odnośnie tego, że wielkie miasta te problemy się nie tyczą. Ja znam taką rodzinę całkiem dobrze sytuowaną, którzy na przykład trzymają psa w piwnicy. Znaczy, ja też znam wiele rodzin dobrze sytuowanych w Warszawie, w tym takich, które na ściankach różnych występują bardzo często, mają zwierzęta tylko po to, żeby się z nimi pokazać i swoje ego podbić, a tak naprawdę no to są dla mnie ludzie, których można by było porównać do oprawców w ich metodach, bo im przeszkadzał, że pies szczeka, że kot miauczy, że te zwierzęta zachowują się jak zwierzęta i najchętniej by je trzymali w klatkach, a tylko na w jakichś sytuacjach wyjść z tymi zwierzętami i pokazać się, że oni posiadają rasowe, piękne zwierzątka, które idealnie pasują do ich tam wystroju.